ngasi yai faraba nomaijingi ayuk asida mayamu taram lokchabag loinana khurumjari ngasi ingagi kungam nipani panba tang taraga nithoi tha tare lisingani kunga taruk ing nomaijing numidasi oba rasiful mayam ta pawum damjari ahabone lokhat saba mes rasiful haksang nungaiba watpa yenabana kainaba sading henbale ngangba sakpati haibana mafam kanba ngamgani yeknaba ngamgani leisa pahang yona ngang thokpada paksagani thongni polam leisini angangba bris rasigi ful haraw nungaiba laiba phaba apha pu leitaba numini loksing phudokpadi wai panduna leibagidi akhang hai tano leisa pahang yona ningjaba thungani thongni polam leinapu kismis mithun rasigi ful anam tanba hanthaba loinabana mangjaba leraba suyi ngabadi laksin gani miyam loinaraga hena nungai jagani lan phangani leisa pahang yona nungsibana sali thongni polam leihigo karkara sigi ful ningjaba mapa sagani pangamdaba thabok pangbagi nungai nasana nagi mateng phangani nasak naran nolokna chatrabadi mangani leisa pahang yona mai pakani thongni polam leisini angangba mathangda lokosaba singara siful phare khanba thabakta leijaba nasak naran thadaba kairoi mingchat leigani akangai saba amadi yetna rurabadi oijaba mangani leisa pahang yona ngangthokpa pakchagani thongni polam leinapu kismis kanyara siful maru mapang amadi imung manunggi wata ba kanagani loksing tansin basu matang sagani pausu nungai ba tagani sading di hengani leisa pahang yona laibak leite thongni polam lei anguba sango tulara siful miyamga mari phagat kani makhoi mateng sel thum tansin mai pakchagani ngakalabadi nathak thongbaga mungnarakani thajau leisa pahang yona nungsibana sali thongni polam leisini angangba brisik rasig ful khwadagi ena laibak phaba numini arang arak phangbagi nungaijai ngangthokpada mina ikai khumnabigani akanbadi sagani leisa pahang yona nungsiba phangjai thongni polam leisini angangba dhanu rasig ful arapagi mateng loba yaba pausu nungaiba tajaba asa chaubagi kanaba numini afaba marupti tangani naralsu tingani leisa pahang yona ningjaba thungani thongni polam leinapu kismis makara sigi ful miwa loba madi wa yamna ngangbana naral manganjaba irang pubana thabak mangba leiri thangjin khraba khongthangdi handoktabana phagani leisa pahang yona isagi ta khallabadi kainagani thongni polam lei anguba sem kumbra sigi ful thabak khudingmakta ingna pangnaba hotno napal tauba amadi thongna phudokpa karimata kanaroi ngasisu misang leitaba numitni leisa pahang yona matam hon ko thongni polam leisini angangba aroibone lokhochaba minara sigi ful naran chakhonaba ki beleitana thau pangba yagani thauram sinba amadi mi sumnaba ngang sakpa hai apha apunabadi leiri leisa pahang yona laibak phagani thongni polam lei higo thongni polam singa si sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahai soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasigi obera sifal khwai panang pu amaka na loisilapda rajin khumukchamna mayambu khurumjari